Ахьмадул Хьаджи шахиду къаддама рухьа фидана, насъалуллаха таӀала. Бакъду, вайн нахана юкъахь дехаш долуш долу берашна юкъахьа, шу санна, корта хьалаайбина, юьхькӀам болуш, ваха йиш йолуш цхьа а саг вац хӀокху Нохчийчохь. Дуьнен чохь вехаш волуш волчу къонахчунна Дала къонах ву аьлла, билгал а ваьккхина Дала, дуьнен чу вайтина волчу стеган ларбан беза шен мохк хуьлу, лардан деза шен къам хуьлу, лардан деза шен къоман дозанаш хуьлу. И санна цхьаболуш болуш болу нах а, чохь паргӀат боллучу хенахь, шу дайша ара а бевлла, вай къам лардина, вай мохк ларбина, вай къоман дозанаш лардина. ХӀокху дуьнен чохь а вай къоман а, вай мехкан а цӀе а яккхийтина. Лекха хилла волчу Дала гӀазот къобалдойла шу дай. Тахана бакъдолуш вайн тӀехӀоьттина волуш волчу паччахьо, Дела реза хила цунна, гӀазотехь велларг, могуш воцуш верг, могуш волуш аьтту боцуш волчунна а цхьа а цхьа саг дӀатесна ца витина волуш волу вай паччахьо тахана, шу дай санна болуш гӀазотехь дӀакхелхина болуш болчу нахана Делан дуьхьа сагӀина царна тӀера доьхна ду хӀара маьждиг. ЙоӀ а сий ца дайъарш дӀахӀотта еза, йоӀ сий ца дайийтар дуьхьа, йоӀ а шен къоман а сий дар дуьхьа кӀант дӀахӀотта веза. Иза хӀора къонахчун декхар ду. Шу лекха хилла волчу Дала дегнаш хьостийла. Шу дай бицбелла а бац, бицлур болуш а бац, лекха хилла волчу Дала бицбалийтар болуш а бац. Къоман тӀе питана, зулам ма дахахьара бохуш, вайна хьалхаваьлла лелаш волу паччахь, тахана вайна юкъахь дика белхаш бан а беш, и белхаш бан Дала могуш-маьрша дуккха а вахавойла. Лекха хилла волчу Дала тӀаьхье беркате йойла, фонд куьйгаллехь йолуш йолу Айманиса, иштта хӀокху боберашна шуна дӀало аьлла даийтина сагӀа ду, Дала шуна цунах беркат а дойла. ХӀинца санна вай мехкада Рамзан-Хьаьжас иштта терго а еш, иштта хьажа а хьожуш, гӀо-накъосталла а деш, гӀо а деш, хилла дац хӀокху жима долчу заманчохь. Тахана массо а хӀуманна вайн да а хилла, ваша а хилла, доттагӀа а хилла, хьавогӀуш ву вай волуш волу мехкада Рамзан-Хьаьжа. Аса АллахӀ Дала ша цо мел лелош дерг Дала шен дуьхьа дойла, иза а Дала дукха вахавойла, Дала Ӏалашвойла. Шайн пример эца, шайн дай болуш бу, шайн дехтара хир ду тхо, бохуш, шу хьадаьхкичхьана, шу нийсачу новкъахь хир ду, шу Дела реза хуьлда массарна а. ХӀара Эдило ИбрахӀим ву, Асланбекан кӀант. Кхуьнан да гӀазотехь дӀакхелхина ву. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, хьан да велча, хьан дена тӀехь декха дезаш парз марха далахь, и доьзало декха деза аьлла волуш хезна хьуна. Кхуьнан 9 шо бен дац, шен дена тӀера доькхуш марханаш кхобуш хӀара кӀант ву, кхо бутт хан ю хӀара кӀант кхобуш волу. Доккха хӀума дац, ер санна волуш волу доьзалхо хилар. Лекха хилла волчу Дала дукха вахавойла кхо. Дала дийна болчеран, беллачеран иштта доьзал кхиабойла массеран а. Дала дукха вахавойла. Дала къобалдойла ахь мел лелош дерг а, везан Дела. Дала тӀаьхье беркате йойла. انظروا أرض بلادي كيف صارت كالجنان، نحيا فيها في نعيم وسلام وأمان. Ахьмад Хьаьжас болийна некъ, нохчийн халкъо баккхар бу чекх. Даймохк хазлуш, маша АллахӀ, дехаш ду.